Апат ҫинӗ хыҫҫӑн итлеме кӑмӑллӑ ҫапла вӗт. Хырӑм пакӑртатнӑ чухне ҫын калани илтӗнмест. Хырӑм пакӑртатни кӑна илтӗнет. Ну, студент чухне вӑл унсӑр пулмасть. Чи телейлӗ самантсем выҫӑ пулни вӑл пирӗншӗн ним те пулман вӑл. Сирӗншӗн те ҫавах ӗнтӗ. Чи кирли эпир е корпусра вӗреннӗ, хамӑр вӗреннӗ чухне. Унта тӑваттӑмӗш хутра хӑпарсассӑн ку еннелле пулать ӗнтӗ чи ҫӳлти мӗнре. Ҫавӑнта литература кафедри пурччӗ. Ҫавӑнтах юнашар вара лекцисем иртетчӗҫ пирӗн аса илепӗнте. Ну, тӗлӗнсе каймалла савӑнӑҫлӑ вӑхӑтсем вӗсем. Тата ман тантӑшсем пиллӗкмӗш курсра вӗренӗҫ, эпӗ тин вӗренме кӗнӗ. Ачам пек пулнӑ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен 23-ре вӗренме кӗтӗм эп. Эп малтан кам кӑна пулас темен-ши? Малтан ну, аннепе ӗнтӗ калаҫнӑ чух тухтӑр пу, анне каланӑ ӗнтӗ, паллӑ, чылай чухне ашшӗ-амӑшсем вӗсем хӑйсене пӑхакан пултӑр тесе ӗнтӗ ҫавӑн пекех тӗрӗсех калаҫ пуль-ха. Анчах та хӑйне евӗрлӗ тата ҫыннӑн чун туртмӑшӗ пур-ҫке-ха. Вот ҫавна та шута илмелле, ашшӗ-амӑшӗсем ӑна пӗлмест. Вӗсем хатӗрлеме пултараҫ ятарласа, анчах та вот кам мӗнле, камӑн мӗнле талант, пултарулӑх пур, пулнине вӗсем пӗлмесен те пултараҫ тӗпӗ-йӗрӗпех. Кайран вара кам кӑна пулас-ши? Киномеханик пурччӗ те пире хирӗҫех пурӑнатчӗ те киномеханик пулап теттӗмччӗ. Мана калатчӗ мӗне киномеханикӗ. Ӑна Иван Михайлович тетчӗ те, вара ӑна Кино Михайлович теттӗмӗрччӗ эпир, Кино Михайлович. Вара вӑл Витя тет, эс тет, паянхи кун теп киномеханикпе малалла каймастӑн тет, халь Ҫеҫпӗл Мишшине мӗнсем ашшӗ вӗрентнӗ пекех. Кайсан шкул пӗтерес пат, аслӑ шкула каяс пулать. Вот ҫав пек тӑнпанӑсем те пулнӑ. Саккӑрмӗш класран тухса тартӑм вӗренме пӑрахса. Май уйӑхӗнче вӗренме тухмалла. Ну, виҫҫӗсемпе тухаттӑмччӗ пуль, а темскер вот ҫав пек куҫӑмлӑ вӑхӑт пулнӑ пулмалла. Карелине сухӑр юхтарма пӗччен тухса карӑм. Кукамай сухан мӑйи парса ячӗ, кукка пурӑнать те унта, инкепе ачисем. Ну, чи кирли мӗн лайӑх астуса юлтӑм. Мускава ҫитрӗм, Хусан вокзалӗнчен Ленинград вокзалне каҫмалла ман. А пӗлмес, унта аялтан каҫмалли пулнӑ иккен. Эп ҫӳлтен таплаттартӑм хамӑн сухан мӑйине йӑтса. Хайхи ҫурине ҫите пуҫларӑм та Пӗр милиционер мана чӑвашла калать, ӑҫта каян тет, унтан каймалла мар, кил кунта каялла тет. Ӑҫтан пӗлкӗ вара Мускавра чӑвашсем те пурӑнаҫҫӗ теп, пӗлмесӗн чухне саккӑрмӗш класачи. Ҫавӑн пек ҫул ҫӳрев туса килтӗм ун чухне. Ну, кайран ытти мӗн тата питӗ сӑвӑсем ҫыра пуҫларӑм те, паллах ӗнтӗ, хаҫатра пичетленес, вара журналист пулас килет тенӗ пулмалла. Вот. Ҫавӑнтан вара чӑваш чӗлхине юратса пӑрахнӑ пулать пуль те, Ҫеҫпӗл Мишши пекех. Мӗншӗн тесен ун чухне, ун чухне чӑваш ачисем ялсенче кӗрлесе кӑна тӑратчӗҫ эпир ҫитӗннӗ вӑхӑтра. Эсир ҫитӗннӗ вӑхӑтра ялсем хавшава пуҫларӗҫ, ку хуҫалӑхсем, колхоз мӗнсем пӗтрӗҫ те. Вӑл япӑх паллах. Эпир чухне мӗн? Вот ҫавӑн пек юрӗ. Эп мӗншӗн калап? Эп хам пурнӑҫ, паян Петӗр Хусанкай пирки калаҫатпӑр. Эп питӗ телейлӗ ҫын, эп вӗт Петӗр Хусанкая курса юлнӑ. Вӑл ман сӑвӑсене илтсе юлнӑ. Эп куляннӑ Петӗр Хусанкай ним те шарламарӗ те ман сӑвва мухтаса. Ма вара япӑх ӗнтӗ апла-капла, час каласа парап. Кайран эп культура, музыка, музыка училищине вӗренме карӑм та, унта каларӗҫ, кунта мӗн терӗҫ, кунта Шупашкарти музыка училищине. Эстрада юррисем ҫук, а эп аккордеон калап, баян калап, ну купӑсӗ вӑл юрӗ-ха, калана та каланӑ. Ну чи кирли Свердловска вӗренме кайса радиотехникӑна, техникума май вӗренме карӑм. Унта конкурспа кӗреймерӗм те уже тепӗр ҫулталӑкран вара каялла вӗҫтерсе ҫитрӗм. Шо мӗн мар, радиотехник мар, кам пулатӑп теп. Искусство ҫынни, ӳнер ҫынни. Вот хайхи музыка училищине аккордеон илнӗ, мӗн тӑвап. Лукин Филипп, Филипп Лукин тата Михайлов. Аха, Михайлов композитор пурччӗ вӑл вырӑсларах ҫын вӑл, чӑвашла пӗлмест. Аккордсем парать те. Унта пӗр Тыт, калӑпӑр, пилӗк пӳрне, вара мӗнле сасӑсем? Харӑс пусать. Харӑс пусать. Вара калас, вот мӗнле сасӑсем ҫакӑнта? Вот туя пӗлме калама пултаратӑр-и? Манӑн нихҫан та вӗренмен музыка училищинче мӗн Калап та, Михайлов говорит, неправильно, неправильно. Филипп Лукин говорит, правильно же, как же, правильно угадал он, тет. Я пӗлеп, леш мана илтересшӗн Михайлов, Фо Михайлов теп, Филипп Лукине. Чӑваш ачи та пулӑшасшӑн вӑл. А леш уншӑн пурпӗрех Музыкӑна пӗлмест, пӗлмест. Ял ачи ӑҫтан те пӗлтӗр ӑна. Харӑс калӑпӑр, тӳрех пусса музыка шкулӗнче вӗренмен. Ну, пӗчӗк виҫҫӗ лартса пачӗҫ, пӗчӗк виҫҫӗ. Кайран шутларӑм-ха, ыттисем мӗн тунта. Эстрада вӗрентмест, классика. Э, деп, мӗн тума кирлӗ мана классика? Мана эстрада кирлӗ. А, цивильскра теҫ. Унта культура, культурӑпа училище пур теҫ, унта вӗрентеҫ эстрада теҫ. Тытрӑм та ҫавӑнти хутсене илтӗм те карӑм Ҫӗрпӗве. Вӑл хай мана. Экзамен эс тес музыкӑна панӑ тес. Виҫҫӗ вӑл. Тем более музыка училищинче Лукинсене панӑ виҫҫӗ. Унта вӗсемшӗн вӑл питӗ пиллӗк вырӑнӗ. Апла тес, эс тес пӗр-пӗр сӑвӑ мӗне вуласа пар-ха тес. Пӗр-пӗр юптару-и мӗне чӑвашла. Чӑвашла пӗлни кирлӗ-ха та. Айӑп калап. Хам ҫырнӑ сӑвва юрать-и деп калама деп. Сӑвӑ та ҫыратнӑ тес. Давай тес, кала. Ну, унта вара сӑвӑ каларӑм та, лайӑх-и, лайӑх мар-и. Все, илчӗҫ. Вот унта виҫӗ ҫул вӗрентӗм. Вот хайхи ман ҫулсем иртсе те карӗҫ. Университета каяс тесе тӑтӑм, чтоб вӑл эп унта 67-мӗш ҫулта вӗренме кӗнӗ, а пирӗн университет 68-мӗшӗнче уҫӑлчӗ, 68-мӗшӗнче уҫӑлчӗ. Кунта хамӑр пата, хамӑр факультета, ун чухне ӗнтӗ уйрӑм историпе филологи факультечӗччӗ. Килесшӗнччӗ. Вара директор чӗнчӗ те калать, мӗн тет, Виталий тет, эс халь тет пин патра вӗрентӗн халь тет. Тепӗр ҫултан вӗренсе тухан эс тет. Мӗн те, ну вӗреннине сая ан яр тетӗн те вӑл. Университетне эс кайран каян тет. Вот вара килӗшрӗм те унта вӗренсе пӗтерме тиврӗ. Вот ҫавӑн пек университета килнӗ ҫӗре ман ҫитмӗлмӗш ҫул ҫитсе те карӗ. Ҫитмӗлмӗш ҫулта вара университета вӗренме килнӗ. А ҫак кунта киличчен эпӗ Ҫӗрпӳре вӗреннӗ-ха та, Юрий Сементер унта ӗҫлетчӗ. Юрий Сементер мана 1969 ҫулта ҫамрӑксен, ҫамрӑк ҫыравҫӑсен канашлӑвӗ пулчӗ. Ҫавӑнта илсе килчӗ. Ҫавӑнта Петӗр Хусанкая курнӑ. Вот малтан секцисенче ӗнтӗ пирӗн сӑвӑсене тишкерӳ турӗҫ. Чи кирли вара кайран ҫавӑнтан пурне те мар, кашни секцирен пӗрер икшер ҫын ҫав пек суйласа ячӗҫ. Ҫак Егор Пуса килтӗмӗр, халь каларӑм, тӑваттӑмӗш хут терӗм. Вот ҫавӑнта шӑпах та тӗлпулу пулчӗ. Петӗр Хусанкай унта пулчӗ. Вот ҫавӑн чухне Ҫамрӑк чӑваш поэчӗсене каланӑ сӑмах Петӗр Хусанкай калани пур. Вот ман сире питӗ ҫавна мӗн тӑвас килет. Вӑл эп ӗнтӗ хам пурнӑҫра вӑл сӑмахсене яланах мӗн туса пурӑннӑ. Сире те каласа Петӗр Хусанкай юлашкинчен кайран вӑл вилчӗ вӑл 69 ҫитмӗлмӗш ҫулта вилчӗ вӗт. А, ҫитмӗлмӗш ҫулта вилчӗ вӑл. Ҫитмӗлмӗш ҫулта март уйӑхӗнче вилчӗ вӑл. А ку 69-мӗш ҫулта вилес умӗн каланӑ, тӗрӗссипе каласан. Хаклӑ юлташсем, пике хӗрсем, йӗкӗтсем, йӑмӑксемпе шӑллӑмсем, сирӗн канашлӑвӑр Ҫеҫпӗл 70 ҫул тултарас умӗн иртет. Сиртен чылайӑшӑртан кӗҫӗнтерех, хӑшӑртан тен кӑшт кӑна аслӑрах ҫав кӑвар чӗре, ха Ҫеҫпӗлтен пуҫлать вӑл, Халӑхӑмӑрӑн чӗрӗлӗхӗшӗн хыпса ҫунса кайрӗ. Чӗрӗлӗх сӑмаха вӑл революципе пӗр тан пысӑк саспаллипе ҫырнӑ. Наци чӗрӗлӗхӗ уншӑн чи малтан тӑван чӗлхе чӗрӗлӗхӗ, чӗрӗлӗхӗ пулнӑ. Вӑт куртӑр-и? Эп мӗн каланине вӑл та ҫавах калать. Чӗлхе пирки калаҫни Ҫеҫпӗлӗн чи пӗлтерӗшли. Чӗлхе чӗрӗлӗхӗ, наци чӗрӗлӗхӗ. Халӑхӑн ҫӗршер, пиншер ҫулхи асап-тӗсӗпне каялла ҫаврӑнса пӑхса ӑша ҫунтаракан сӑмахсемпе иртнине сӑнласа ӳкерсе интернационал кӗперӗ витӗр ун урлӑ кармашса. Вӑл таҫти малтине те яр уҫҫӑн курса тӑнӑ. Хулпуҫҫипе кӑвак пӗлӗте перӗнсе ҫӗкленес ҫӗнӗ чӑвашӑн чӗлхи тимӗр татасса ӗненнӗ. Акӑ ӗнтӗ ҫав вилӗмсӗр сӑнарпа, интернационал кӗперӗпе вӗҫленекен Ҫӗнкун аки сӑвва 40 те пӗр чӗлхепе куҫарчӗ. Шӑпах Петӗр Хусанкай ҫине тӑнипе ҫав 41 чӗлхепе Ҫӗнкун акине Ҫеҫпӗл Мишшин Ҫӗнкун аки сӑввине уйрӑм кӗнеке туса кӑларчӗҫ ун чухне. Чӑвашра ку авалтан асамлӑ хисеп пулнӑ. Ӑрӑмҫӑсем ҫав ҫутҫанталӑка сӑнакан аслӑ ватӑсем 40 те пӗр сиплӗ курӑк пӗлнӗ. Чӑваш чӗлхи тимӗр татрӗ теме пултаратпӑр эпир паян. Эпир ҫамрӑксем итлесе ларатпӑр эсир мана итленӗ пек. Ҫеҫпӗле куҫаракансем хушшинче пысӑк культурӑллӑ халӑхсен пысӑк поэчӗсем пур. Руславелӗпе Низами, Пушкинпа Шевченко, Райниспа Данилайтис, Рудакипе Наваи, Шафарикпе Мицкевич, Ботевпа Петофи, Пӑлхар тата венгр мӗнӗсем, классикӗсем. Тукайпа Хетагуров тата ыттисен чӗлхипе те сасӑ парать паян Ҫеҫпӗл. Ку пире ҫамрӑксене ҫӗнӗ шанчӑк кӳртсе ӑмӑрт ҫунат хушмалла. Хӑвӑртан малтан йывӑр тертпе ҫул хывнӑ тӑванӑрсене сума сӑвӑр. Тӗрӗссипе каласан, ҫак ҫамрӑксене панӑ халал тӗрӗссипе каласан, вӑл темиҫе пайран тӑрать, темиҫе пунктран тӑрать. Вот ку пӗрремӗшӗ вӑл хӑвӑртан малтан йывӑр тертпе ҫул хывнӑ тӑванӑрсене сума сӑвӑр, пӗрне-пӗри хисеплӗр, туслӑ пурӑнӑр. Мал ӗмӗт ячӗпе, ӑсталӑх ячӗпе сиксе тавлашӑр, тупӑшӑр, ӑмӑртӑр, ҫухаран ҫавӑрса тытасса ҫитӗр. Анчах урӑр ҫӗре перӗнсен лексенех пӗрне-пӗри алӑ парӑр. Вӑт мӗнле. Тавлашӑр. Эпир ой, студент чухне мӗнле тавлашаттӑмӑрччӗ. Ну, ҫавӑн пек ҫапӑҫасси мӗн тӑвасси патне ҫитмен. Вот Петӗр Хусанкай халалӗсене итленӗ. Ан манӑр, эсир пӗр аслӑ самана ҫыннисем, пӗр халӑх йышӗ, пӗр класс сасси. Поэзи хурал пӳрчӗ мар, унта карланкӑпа ҫӗнтереймӗн. Ҫеҫпӗл сӑвӑҫсем патне ҫырнӑ ҫырӑвӗсенче чӑваш чӗлхи ячӗпе пӗр пулар тет. Ку нумая пӗлтерекен япала. Этем ӗмӗр пурӑнаймасть, хӑрнӑ йывӑҫ вырӑнне ҫӗнӗ хунав шӑтать. Пӗр йӑннӑ сасӑ вырӑнне вуннӑ янраса кайтӑрччӗ. Паллах, татӑлнӑ Ҫеҫпӗл пек, Константин Иванов пек талантсене вуншар сӑвӑҫпа та, ҫӗршерпе те саплаштарма ҫук. Тепӗр тесен тата талант тени яланах хӑйне евӗрлӗ пӗртен-пӗр япала. Мӗн вӑл талант? Атте-аннепе ҫутҫанталӑк панӑ тивлет, Турӑ хӗлхемӗ тенӗ авалхисем. Чӑн-чӑн пултарулӑх ҫав хӗлхемсӗр пулма пултараймасть. Пӗрне вӑл сӑвӑҫ е художник, теприне музыкҫӑ е тухтӑр, виҫҫӗмӗшне калӑпӑр, философ е тӗпчевҫӗ пулма хистет пулӗ. Ҫав хистеве ҫын хӑйшӗн вӑхӑтра сиссе илни паха. О. Халӗ пӗр тепӗр чухне Турӑ панӑ пултарулӑх теппӗр халь. Турӑ паман-ха ӑна, ҫутҫанталӑк парать. Вот ҫав пултарулӑха тупасси чи кирли ҫынна. Эп ӗнтӗ каларӑм, хам ӑҫта кӑна кам пулас тесе ну, эп хама шыранӑ. Вот мӗнле пала, шыранӑ. Ҫыннӑн хӑйӗн тума пултарас тата чунӗ юратакан япалапа ӗҫлемелле. Атте-анне калани вӑл лайӑх паллах, анчах атте-анне мар-ҫке, вӗсем ӗмӗрӗх пирӗнпе пурӑнмасть. Вӗсем хыҫҫӑн вара пӗр каллех вӗсен мӗнӗпе, а чун мӗн калать пирӗн? Чун калӑпӑр, ӳкерме пултаракан ҫын мӗншӗн сан ӳкерес енпе каймалла мар? Сана сан талант пур, пултарулӑх пур. Вӑл генпа килекен япала, ӳкерес талант чылай чухне. Ман тем пек эп хӑтланса пӑхнӑ, ӳкерме те, ытти мӗнсене те, ну, музыкӑна та кӗрсе кайнӑ. Пӗлеп ӗнтӗ, вӑтам вӑтам мӗн музыкҫӑ пулаттӑмччӗ. Сӑвӑсем те ҫыр, халь те ҫыркалап, юбилейсенче калӑпӑр. Анчах та чӑн-чӑн поэт пулмасса пына тахҫанах ӗненсе лартнӑ хама хам. Мӗншӗн тесен пӗлеп вӗт-ха чӑн-чӑн поэт, поэзи классикӗсене пӗлеп. Кӗҫтенкки Иванов унта пирӗн хамӑр Ҫеҫпӗл, Хусанкай тесе ҫавсемпе танлаштарса вӑтам, ну тӗрӗссипе каласан, лӑпӑр-лапӑр ҫеҫ пулать. Мӗн тума кирлӗ мана ун пек мӗнсем пулни? Ҫапла вӗт? Ну пулман япалана, пултарайман япалана вӑйпа тума кирлӗ мар. Мӗне пултарап, ҫавна шырас пулать чи малтан. Ҫавна тупсассӑн вара сен пурнӑҫ вӑл телей пулать вӑл. Эсир ҫӗрӗпе те, кунӗпе те, ытти вӑхӑтра та ҫав япалапа пӗр пус памасӑр ӗҫлеме пултаратӑр ҫав ӗҫпеле. Енчен те санӑн хӑвӑн ӗҫӳ ҫав енчен пулсассӑн калӑпӑр, татах та уншӑн укҫа илетӗр хӑв юратакан ӗҫпе ӗҫленӗшӗн. Вӑл питӗ лайӑх япала. Шел пулин те, ҫакна Петӗр Хусанкай лайӑх каланӑ. Эпир яланах мӗн тумастпӑр. Пурте калӑпӑр пӗр вӑхӑтра экономист пуласшӑн. Кайран ну мӗнле калас, Мӗншӗн экономист такаҫҫӗ тет. А мӗншӗн тесен вӑрлас килет тет. Ҫавӑн пек анекдот пур-ха вӑл. А мӗншӗн юрист пуласшӑн ҫын? А мӗншӗн тесен тӗрмене ларас килмесен ҫавӑнпа мӗн пуласшӑн? Вот ҫавӑн пек унта ӑнлантараҫ. Ун законсене пӗлсе тӗрмене лармалла мар. Вот вара юрист пулать вӑл. Мана, мана кирлӗ мар вӑл, тӗнче те вообще кирлӗ мар юрист тӗнчи маншӑн калӑпӑр, экономист тӗнчи те кирлӗ мар. А кунта ман тӗнче вӑл, поэзи, литература, вӑл тӗнче вӑл. Унта ишеп, шыври пулӑ пек ишеп. Лере типсе ларап. Вот ҫавӑн пек вот хӑвӑр пирки шухӑшласан ҫавӑн пек мӗн тумалла. Калӑпӑр, ҫав япаласем кайран ҫеҫ пӗлмеҫҫӗ те ҫавах вӗт-ха вӑл. Тӑван халӑхран инҫе пурӑнни, аякра пурӑнни ӑна пӗтернӗ чи малтан. Ӑна сывлӑш пек пулла мӗнле мӗн кирлӗ, шыв кирлӗ, ҫавӑн пекех вӑл чӑваш сывлӑшӗ, чӑваш чӗнчисӗр пурӑнайман. Ҫав тӗнчере кӑна пурӑнма пултарнӑ. Выҫӑ мӗнле-ха темскер анчӑк пек ҫапкаланса ҫӳрӗп темскер ҫавӑн пек сӑвӑсем ҫырма вӑл. Ют, ют, ют ҫӗршыв мӗнӗнче таҫта карти ҫумӗнче халь сӑввине пӑхмасӑр астумасть. Ҫавӑн пек сӑвӑсем. Вӑл тӑван ҫӗршӗн кулянса, пӑшӑрханса каланӑ шухӑшсем вӑл. Вӑл миҫере вӑл? Вӑл эп университета кӗнӗ ҫулсенче вӑл вӑл. Миҫе 23 ҫул пурӑнать-и-ха вӑл? 23 ҫул. Ну, вӑл мӗн вӑл 20? Эп университета тенкӗне вӗренме, вӑл вилнӗ. Шухӑшлап та, хам пурнӑҫпа ӗнтӗ калӑп. Хӑҫан эп сӑвӑсем Ҫеҫпӗл ҫулӗнчен иртнӗ, ҫаплах сӑвӑсем, айван сӑвӑсем ҫырап. Петӗр Хусанкай мана Ну, маттур, ну, гений тесе, ну, ҫын пек. Ну, тунӑ пуль ӗнтӗ. Ну, эп хам ӑшра туйнӑ, эп нихҫан та калӑпӑр Хусанкайсен шайӗнчи поэт пулмасть. А мӗн тума кирлӗ мана апла пулсан? Унта, ҫавӑнта кӗрсе кайса. Вара мана ирӗксӗрех поэзинчен хӑпаймасть юратап, поэзине тӗпчекен ҫын пулса тӑтӑм. А унта та поэзине ӑнланнӑ кирлӗ-ҫке. Ху ҫыраймастӑн, анчах та ыттисем ҫырнине лайӑхрах ӑнланан пулсассӑн. Вӑл тӗрӗссипе вӑл вӑл пурнӑҫа питӗ пуянлатать ҫын пурнӑҫне. Поэзине тӗпчени. Калӑпӑр, литература мӗншӗ прозӑра ытларах сюжет хӑваласа, фабула хӑваласа, кунта мӗн пулать-ха унта хайхи леш беллетристикӑра унта калӑпӑр, унта ҫав пек хӗтӗртсе пыракан мӗнсем пур. Тата пӗлес килет, ман арӑм ҫав пек питӗ кино пӑхнӑ чухне вара. Ах, унта бандитсем ку унта бандичӗ кунтах пулнӑ. Вот вара кулянса пӑшӑрханса ларан. Мана ун пек япаласем ҫырлахтармасть. Манӑн вуланӑ чухне киленсе темле хама хам открыти туса анчах каларӑмӑр хайхи Ҫеҫпӗл Ҫеҫпӗл хӑйӗн ыратакан урине сывӑ урипеле пусса сире каларӑм эп. Вот, вот ҫав япала. Сӑввисем те ҫавӑн пек. Хӑйне хӑй асап кӑтартать. Ятарласа асап кӑтартать. Ҫавӑн пек курса вуласа открыти туни маншӑн хаклӑрах сюжет йӗрлесе ларнинчен. Вот ман шутпала Петӗр Хусанкай калани вӑл ҫав шухӑша калакан япалах. Истори алли питӗ вӗтӗ куҫлӑ. Кайран-кайран хывӑхӗпе тӗшши палӑратех. Анчах вӑхӑтлӑха тӗрлӗ сӑлтава пула ним талантсӑр ҫынсемех кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке кӑлараҫҫӗ. Пӗрне-пӗри мухтаҫҫӗ, пуҫпа мар, чавсапа ытларах ӗҫлеҫҫӗ. Эсир пурте вулакан ҫынсем. Тӗллесе кӑтартмасӑрах палласа илме пултаратӑр ун йышшисене. Сыхланӑр ҫавӑн пек меслетсенчен. Ан васкӑр, вӗренӗр, вулӑр, сӑнӑр, тӗпчӗр, шырӑр. Эсир наци малашлӑхӗшӗн сӑмах тытмалли ҫынсем. Ҫамрӑк чӑваша каччисене, хӗрӗсене калать. Халӑхсене вӗсен литературипе виҫеҫҫӗ тенӗ Виктор Гюго. Чӑваша малашне сирӗнпе виҫӗҫ. Сулмаклӑрах пуласчӗ сирӗн ҫав тараса ҫине. Пусасчӗ сирӗн ҫав тараса ҫине. Ҫеҫпӗл хӑйӗн саманишӗн, хӑйӗн ҫулне кура питӗ нумай пӗлнӗ. Вӑл чӑвашсемсӗр пуҫне ун чухнехи вырӑспа Украина литературин пӗтӗм юхӑмӗсене, ушкӑнӗсене тӗпчесе ӑнланса илме тӑрӑшнӑ. Астӑвӑр-ха шухӑшласа кӑларнӑ куҫсене ятлӑ сӑввине. Вырӑсла ҫырнӑ япала. Хальхи тӳперен пӑхсан ытла вӑйлах та мар сӑвви. Анчах халаллани шухӑша ярать. Манӑн ытарайми имажинизм поэзине пӗлнӗ, сӑнанӑ, тишкернӗ. Вӑл юхӑм имажинизм ҫапах та паллӑ вырӑн йышӑннӑ ун чух. Ун курланкинчен пысӑк поэт Сергей Есенин шӗкӗленсе тухнӑ-ҫке. Вот Сергей Есенин хӑй вӑхӑтӗнче ҫав имажинистсен ушкӑнӗнче пулнӑ. Ара икке пайланса каяҫҫӗ вӗсем вырӑс поэзинче. Пӗрисем ӗнтӗ. Но вӑл имажинизм мӗн вӑл? Сӑра, ҫӑра мӗнсемпеле сӑнарсем тӑвасси. Пӑр-ха честь пӗлменнинче те. Унта вот катаран каҫ килсен каҫхи кунӑн мӗлки т.т. Пуҫа ним те кӗрсе юлмасть. Пӗрре вулан, тепре вулан. Ҫапла иккен. Унна тепре вулан, татах темскер тупан. Эп каларӑм, эп шырама пит юрататтӑмччӗ. Сӑмахра та, мӗнре те. Ну вот шырани вӑл лайӑх япала вӑл. Пӗлме тӑрӑшниех ӗнтӗ вӑл. Вара хайхи иккен вӗсен сӑнарӗсем мӗн чухлӗ унта шухӑш пытарӑнать ҫав имажинистсен сӑнарӗнче. Вот ҫавӑн пекех пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши те имажинизмпа кӑсӑкланса хӑйӗн пӗлеслӗхне тарӑнлатнӑ тейӗпӗр. Ӗнер кунта яшсене пӑртак ӳпкелесе те илчӗҫ. Чӑваш пурнӑҫӗнчен ытла инҫе пӑрӑнаҫҫӗ. Таҫти Нефретити, Пенелопӑсем тарӑнах ҫул хываҫҫӗ имӗш пирӗн тухьяллӑ музӑсем. Мана хама ку питех шиклентермест. Пирӗн поэзи хальхи нумай енлӗ, кӑткӑс интеллигенци чӗлхипе те калаҫа пуҫларӗ. Ку ӗнтӗ тӗнче культурине, этемлӗхӗн ку таранччен ӑс-тӑн мулне хамӑрлатас сӑлтавпа пулса пырать. Вот мӗншӗн куҫару кирлӗ поэзисене куҫарнӑ чӗлхерен чӗлхене? Вӑл енчен пирӗн Петӗр Хусанкай кӗнекине илсе килмерӗм-ха ҫак нумай томлӑхӗ, ултӑ томлӑх вӑл Петӗр Хусанкайӑн. Ку пиллӗкмӗш томӗ, Ку виҫҫӗмӗш томӗ поэмӑсем, пӗрремӗш, иккӗмӗшсем лирикӑпала, ну та критикӑпа та уйрӑм пур. Вара ятарласа тепӗр том куҫарусем. Тӗнчери мӗнле поэта куҫарман кӑна пуль вӑл. Тӗрӗссипе каласан, Петӗр Хусанкай яланах ҫавӑн пек каланӑ. Пирӗн хупӑнса лармалла мар, тӗнчере пур культурӑна Тӗрлӗ халӑхсен культурине хамӑрӑн тӑвас пулать тен. Хамӑрӑн тумалла. Ҫавна эпир куҫаратпӑр та чӑвашла, вӑл чӑвашӑн пулса тӑрать. Чӑваш сӑмахӗпе мӗн тӑвать? Янӑрать. Чӑваш чӗлхи, чӑваш сӑмахӗ пуянланать. Мӗншӗн тесен ҫӗнӗ ӑнлавсем, ку таранччен чӗлхере пулман ӑнлавсем пулаҫҫӗ. Эпир ӑна ӑнлана пуҫлатпӑр, эпир пирӗн усӑ кура пуҫлатпӑр, вара пирӗн чӗлхе тата та пуянланать. Вот культура, ытти культурӑсене лайӑх ӗнтӗ тӗнче классикине ӑша хывмалла тет Петӗр Хусанкай ҫавӑн пек каланӑ. Хамӑрлатас сӑлтава пулса пыракан япала. Унсӑр май та килмест пуль. Чӑннипех те интернационал кӗпер айне тӑнӑ халӑх ытти халӑхсен пӗтӗм ӑс-тӑнне, илемлӗ ӑсталӑхне хӑйӗн тумасӑр нихӑҫан та вӗсемпе танлашаймӗ. Вот ҫав шухӑшах каларӑм ӗнтӗ. Эпӗ тахҫанхи шухӑшах калатӑп. Пирӗн опера театрӗ Евгений Онегинпа пур ытти классикӑри оперӑсене те чӑвашла лартмасӑр нихӑҫан та наци театрӗ пулас ҫук. Паянхи театра та пырса тивет. Петӗр Хусанкай шӑп ун чухне мӗне музыка театрӗ тетчӗҫ. Вырӑс е ытти мӗн классикӑсене куҫар мӗн тӑвас хамӑр сцена ҫинче лартас пулсан уйрӑмах калӑпӑр ӗнтӗ, ют ҫӗршыври мӗнсене чӑвашла куҫарса мӗн тумалла. Оперӑсене те чӑвашла куҫарса юрламалла. Вара хамӑрӑн туса ӑнланса мӗн тумалла. Ҫавӑнпа музыка вырӑсла оперӑсене чӑваш ҫӳремест. Чӑвашла Унта ытларах музыкӑлла комеди, темскерсем пулсассӑн вара чӑваш ҫыннисем унта кӗрлес-сӗрлеш кӑна. Хамӑрӑн, хамӑр чӗлхепе итлеме те, тӑнлама та кӑмӑллӑ тата ытти те. Вот Петӗр Хусанкай ҫавӑн пек вӑл 69-мӗш ҫултах ҫавӑн пек сӑмахсем каланӑ. Хальлӗхе мӑшкӑл пулин те уйрӑм арӗсене е романссене чӑвашла юрлани те ҫук-ха. Ак кунта та сирӗн ҫамрӑк поэтсен ӗҫлемелли питӗ нумай. Эстрада пирки те ҫавнах каламалла. Вот эстрада пирӗн ун чухне ӗнтӗ ҫукрахчӗ вот. Кайран халь ӗнтӗ пуянланса кармӑр, анчах та ӑшӑхланса пычӗ тепӗр ҫитменлӗх унта. Чӑвашла мар йӗркисем, кӗввисем таҫтан вӑрласа мӗн туса ытти халӑхсен кӗввисемпе юрланисем темскер ҫавӑн пек япаласенчен паллах тасалса ҫитмелле. Тепӗр манӑн тахҫанхи шухӑш чӗлхе вӗренӗр. Тӗнче поэзине оригиналран куҫарас ӗҫе хутшӑнма хатӗр пулӑр. Вот каллех куҫару пирки калать вӑл. Тепӗр чӗлхерен куҫарас пать. Ӑна кун пек вот халь мӗнле пирӗн куҫаруҫӑсем пур. Калӑпӑр, Туркай халь унта куҫарать. Но тутарла кӑштах ӑнланать пуль-ха, юрать. А унта лак чӗлхинче, Дагестанри ытти халӑхсен чӗлхине ӑҫтан кӑна куҫармасть вӑл? Мӗнле куҫарать вӑл? Пӗр чӗлхине те пӗлмест. Ӑна вӑл тӗрӗссипе вырӑсларан куҫарни кӑна. Вӑл вырӑсла куҫараҫ те, ҫав вырӑсла куҫаруран илет. Вара вӑл миҫе фильтр витӗр тухать вӑл? Пӗрремӗшӗнчен вырӑсла куҫарнӑ чухне вӑл вырӑс мӗне вырӑс вулавҫи валли шута илнӗ куҫару. Ҫавна эпир халь тепӗр хут чӑвашла куҫаратпӑр та ҫав калӑпӑр лаксен те унта ытти абхазсен калӑпӑр ытти мӗн ҫав ҫав тӑрӑхри халӑхсен мӗнне. Унта шӑрши те юлмасть, наци хӑй евӗрлӗхӗ те юлмасть унта. Вот ҫавӑн пек япала пур. Эпӗ вунӑ ҫул ытла пӑлхар чӗлхи вӗренетӗп. Ку Дунай пӑлхарӗсем ҫинчен калать. Ырӑ усалӗ хама кура вӑй ҫитнипе куҫаркалатӑп. Вӑл чӗлхине вӗренсе куҫарнӑ яланах Хусанкай. Урӑх чӗлхе вӗренме тен вӑхӑтӑм та, сывлӑхӑм та ҫитеймӗ. Шанчӑк сирте, яш-кӗрӗм, хӗрупраҫ. Пирӗн умра хамӑр халӑхӑн калама ҫук пысӑк уявӗ. Эпир асӑннӑ ҫӗнӗ историре пуҫласа пӗрремӗш хут ҫӗнӗ ирӗклӗ патшалӑх пулса тӑчӗ Чӑваш ҫӗршывӗ. Кун пӗлтерӗшӗ вышкайсӑр аслӑ. Эпир ӑна мӗнпур тӑванла халӑхсемпе мухтавлӑ уявласа ирттерме 50 ҫул Ленин пехилӗпе пуҫланӑ ҫӗнӗ эрӗн улӑпла утӑмӗсем пире коммунизмалла илсе пыраҫҫӗ. Хӑй тата чӑваш халӑхӑн ӗмӗрхи тусӗ, хамӑр Атӑл тӑрӑхӗнчи ҫывӑх ҫын, вӗрентекенӗмӗр, ҫулпуҫӑмӑр 100 ҫул тултарать ку Ленин 100 ҫулӗ тӗлне каланӑ. Ҫав хавас вӑл 1870 ҫулта ҫуралнӑскер Ленин. Ҫав хаваслӑ ҫитес уявсем тӗлне ҫамрӑксен ҫӗнӗ халиччен пулман сӑвӑ-юрӑ, поэмӑсем кӗтес килет. Кама мӗнле ӑста, мӗнле меслет тупать, лара-тӑра пӗлмесӗр тенӗ пек ыйхӑ татса, Илпек каларӑшле ӗҫлемелле пулӗ сирӗн те, пирӗн те. Тепре курнӑҫнӑ чух савӑнмалли те, мухтанмалли те пултӑр. Вот ҫак сӑмахсем. Эпӗ илтнӗ Хусанкай ҫӑварӗнчен тухнӑ сӑмахсене илтнӗ сӑмахсене ятарласа сире вуласа патӑм. Тӗрӗссипе каласан вӑл мӗнпур чӑваш ҫамрӑкӗсем пӗлмелли япала. Уйрӑмах литература енпе, сӑмахлӑх енпе кӗрсе каякан интеллигенцине, пулас интеллигенцине халалланӑ япала. Ку, ку домне ӗнтӗ илсе те килес теменччӗ. Ну вот, килтен йӑтса килтӗм. Пӗр хутаҫ. Тӗрӗссипе каласан, литература вӑл вӑрманах ӗнтӗ, вӑрман пек, вӑрман пек. Анчах вӑрманта тем ҫӳллӗш тата пӗчӗкрех йывӑҫсем те тӗрлӗ йывӑҫ-ҫке халӗ. Вот ҫавӑнпа та ман шутпала Литературӑна вӗҫес пулсассӑн ӑна уйрӑм ҫыравҫӑсемпе виҫмелле. Уйрӑм ҫыравҫӑсемпе. Вӗсем тӳпе, вӗсем пирӗн халӑха ытти халӑхсемпе ытти халӑхсенчен кая мар шайра тӑракан сӑвӑсем, хайлавсем ҫырнипе паллӑ. Вӗсем ҫунса, юнпа пӗвелсе темелле ҫырнӑ уйрӑмах Ҫеҫпӗл Мишшин калӑпӑр. Ак тет ман тет, чӗре тет, эп тет, ак тет. Мое сердце жри, на тебе жри, мое сердце. Ҫавӑн пек йӗркесем те пур вырӑсла ҫырнисенче. Вӑл, вӑл пӗрринчен питӗ хӑрушӑ вӑл. Вӑл физиологирех пек те, анчах та вӑл ну, йывӑр вӑхӑтра урӑх мӗнле калан? Чӗрене манне ҫиякмӗ эп сана, чӗрене пайӑп тенӗ. Вӑл хӑрушӑ япала ҫавӑн пек ҫав таранах. Вӑл ҫыннӑн тилли-тилли ҫырнӑ мар-ҫке-ха вӑл. Вӑл ҫавӑнпа пурӑнать. Хӑйӗн пурнӑҫне вӑл ҫавӑн пек кӑтартать вӑл ҫав мӗн пӗле. Пурнӑҫ курӑнать унта. Вот ҫавӑн пек пулмалла вӑл чӑн-чӑн литература. Вӑл паллах тӗнче классикине кӗрсе юлмалли сӑвӑсем вӗсем. Мӗншӗн тесен вӑл хӑйӗн таланчӗпе ҫав йывӑр уйрӑмах йывӑрлӑх вӑхӑтри ҫынна мӗнле тӳсме пулать, мӗнле лару-тӑрура тата ытти те. Эпир халь ун пирки ҫак Остер вӑхӑтӗнчи уйрӑмах Киев тата Остер тапхӑрӗнчи сӑвӑсем пирки калаҫаймарӑмӑр. Ҫеҫпӗл пирки те, Хусанкай пирки те кунӗн-ҫӗрӗн калаҫма пулать. А теприсем пирки пачах калаҫмасан та ним те ҫухалмасть. Вӑт мӗнле пулать. Пур унта вӑтамрах ҫыравҫӑсем. Ну, вӑтаммисем вӗсем мӗншӗн вӑтаммисем пуласшӑн эп ӑна ӑнланмасть. Ман пулас килмест вӑтамми терӗм. Ҫавӑн пек. Петӗр Хусанкай ӗнтӗ вӑл хӑй тӗлӗнсе каймалла. Вӗсен ялӗнчен миҫе ҫухрӑм-тӑр, эп халь таҫта 30 ҫирӗм-и, ҫирӗм-и вӑтӑр-и, е кӑшт ытларах та-и тен, Сӑвар хули вырӑнне вырнаҫнӑ. Тӗрӗссипе каласан, Петӗр Хусанкай хӑй вӑхӑтӗнче псевдоним Сӑвар тесе те уйрӑмах ҫак вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑл хаҫат мӗнӗнче, фронт хаҫатӗнче мӗн ӗҫленӗ те, ҫавӑнта пичетленӗ ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнта мӗн Сӑвар ятлӑ поэма евӗрлӗ япала та пур. Ив вара мӗн? Хӑйӗн псевдонимӗпе Сӑвар. Сӑвар хулисем, ну, чӑваш хулисем пирки ҫырса ҫавӑн пек мӑнаҫланнӑ япаласем, вырӑсла ҫырнӑ япаласем пур. Историлле вырӑн. Вырӑн ҫуратать ҫынна. Эп халь каларӑм, пӗре халӑх Ҫеҫпӗл Мишши мӗн чухне Ҫеҫпӗл Мишшине те халӑх ҫуратнӑ. Ҫав вӑхӑтра ҫуралман пулсан вӑл урӑхла пулатчӗ. Шӑп ҫав вӑхӑтра вӑхӑт ыйтнӑ ҫавӑн пек вӑй-халлӑ ҫын пулма. Е тепӗр ҫын пулатчӗ, е тепӗр, анчах та вот ҫавӑн пек ҫынсем кирлӗ пулнӑ халӑха. Вара ҫавӑн пек ҫынсем тухаҫҫӗ вӗсем. Вот Петӗр Хусанкай Уйрӑмах Ҫеҫпӗл тӑрӑхӗнче халь вӑхӑчӗ ҫавӑн пек терӗм. Ку пирӗн Ҫеҫпӗл Петӗр Хусанкай 1907 ҫулта ҫуралнӑ та урӑх вӑхӑт-ха ӗнтӗ вӑл. Тӗрӗссипе каласан Ҫеҫпӗлтен чылай мӗнрех ҫамрӑкрах. Унӑн вӑхӑчӗ урӑхларах пулнӑ. Тата вырӑнӗ урӑхларах вӑл. Вӑл историллӗ вырӑн, чӑваш историйӗ унта мӗн тунӑ. Халь калӑпӑр, уявсем ирттереҫҫӗ. Кам кайса курнӑ Сиктӗрме мӗнле тӑрӑхне? Уява эс Костя кайман-и унта? Кайни? Вот, маттур. Эп кайса курман шел пулин те. Вот ҫав тӑрӑхра халь тепӗр тепӗр Хусанкай пек ӗнтӗ каллех чӑвашлӑхшӑн миҫе миллион кӑна пӗтермест пуль чӑвашсене пуҫтарса ирттерет Иван Иванович Казанков. Казанков черет? Казанков, ага. Тӗлӗнсе каймалла. Чӑваш, чӑваш пуянӗсем хушшинчи пӗртен-пӗр чӑваш пулмалла ҫавӑн пек чӑвашлӑхшӑн укҫи-тенкине хӗрхенмен ҫын. Унта халь вӗсем ҫав ҫӗнӗ сӑвар, ҫӗнӗ сӑвар тӑватпӑр теҫ-ха та ӗнтӗ. Пулса пӗтет пӗтмест, анчах та тутарсем сӗлӗхе юхтараҫҫӗ. О, тапла-капла тесе, кунта йӑнӑш ҫырнӑ, апла мӗн тесе, ну, тӗрлӗ ҫын пур. Ну, ун пек чухне пурне те хӑлхана чикмелле мар, вӑл халӑха ҫӗклекен мӗн тери унта Зюгановсем тавраш та, Миниханов та унта хайхи пырса, ыттисем те пырса хӑйне евӗрлӗ унта. ну, мӗнле калас, чӑвашӑн ятне ҫӗклекен ӗҫсем туса ирттерет. Тата шӑпах Петӗр Хусанкай ялӗ пулнӑ татах та. Вот. Икӗ ҫын вӑл халь унта. Пӗрре халь ӑна ҫӗклекен, ялне ҫӗклекен ҫынни пур. Тепре ялне ҫӗкленме малтанхи Петӗр Хусанкай. Вӑл, калӑпӑр, хӑйсен тӑрӑхӗ пирки те Историллӗ вырӑнсем вӗсем. Пурте чӑвашсен тымарӗ ҫавӑнта пулнӑ-ҫке. Кайран пире унтан хӳтерсе яраҫҫӗ тӗрӗссипе каласан. Унта хир пулнӑ. А хир вырӑнӗсем кайран та хальхи юркӑн халӑхсем килсен тутар-монголсем тесессӗн ҫавсем пулать, пулать пулмалла ӗнтӗ. Вара ирӗксӗрех Хусан хыҫне куҫса кайӗҫ пӗр пайӗсем. Тепӗр пайӗсем Атӑлӑн сылтӑм енне каҫаҫҫӗ те ҫак Теччӗ рен кунтарах Сӑр, а, Сӑр терӗм халь, Сӗве тӑрӑхне, Тӑхӑрьял тӑрӑхне, ытти ҫӗрелле куҫса лараҫҫӗ. Вот кайран кунталла куҫса килет. Вот ҫавӑн пек унта истори хӑйне евӗрлӗ. Вот ҫавӑнпа та тӗрӗссипе каласан Петӗр Хусанкай пирӗн хӑй ҫуралнӑ мӗне вырӑнне ҫӗклесе пӗтӗм чӑваш историне ҫӗкле пуҫлать кайран. Пӗрремӗшӗнчен Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ пирки вот Ашмарин шухӑшӗсене тӗпе хурса вӑл ҫак ҫирӗмӗш ҫулсен ҫирӗмӗш ҫулсенче 26, 27 ҫав вӑхӑталла тата ытти кӑшт каярах ҫулсенче те Туркестана ҫитет. Бакуна, унтан Туркестана ҫитсе ҫав тӑрӑхра унта укҫи-тенки те пулман. Пӗр вырӑн ҫитет те пӗр вырӑна калӑп. Вӗсем виҫҫӗн пулнӑ. Так, халӗ астумастӑп-ха. Ытти, ну, вӗсем ытти юлташӗсем ун пекех паллӑ мар та. Юлташӗсем пулнӑ, ҫавӑн пек хӑйне евӗрлӗ ҫунса тӑракансем. Митта Ваҫлейпе мӗн тунисем пур, ҫыру ҫӳретнисем пур, фото ӳкерттернисем пур. Ун чухнех Митта Ваҫлейпе туслӑ пулнӑ вӗсем. Вот вара унта вӑл хайхи романтика шыраса тата тепӗр япала. Вӑл пирӗн Есенин вырӑс литературинче Есенин хӑйне евӗрлӗ ҫав вӑхӑтра питӗ мӗнле калас знаковая фигура вырӑсла каласан. Ҫавӑн пек питӗ пӗлтерӗшлӗ мӗн пулнӑ. Мӗншӗн тесен халӗ имажинизм каларӑм, имажинизмпа та мӗн тунӑ, анчах та питӗ паллӑ сӑвӑҫ пулнӑ ҫав вӑхӑтра, уйрӑмах ҫирӗмӗш ҫулсенче. Чирлесе кайнӑ, тӗрӗссипе каласан, Хусанкай пирӗн Малтан вӑл, ну, кӑшт каярах Маяковскипе ҫавӑн пек мӗн тӑвать, кӑсӑкланса мӗн тӑвать, а чи малтан мӗнпеле Есенин поэзипеле. Персидский мотивӗччӗ пулмалла мӗнӗн Есенин мӗнӗ пур. Вот ҫав ярӑма вӑл мӗн туса питӗ тӗпе хурса так кунта марах кунта ҫак мехел тенинче питӗ малтан пичетленмен сӑввисем. Унта калӑпӑр тата хӑй евӗрлӗ япала. Вӑл инҫе кайнӑ та ҫав ҫӳренӗ вырӑнсенче тӗлӗнсе мар, ҫавӑнта вӑл чӑвашлӑхшӑн тунсӑхлама кайнӑ, пӗлетӗр-и? Унта вӑл тухьяллӑ хӗрсене калӑпӑр курать, чӑваш хӗрӗсене, чӑваш ҫӗрне, чӑваш ҫутҫанталӑкне курать. Мӗн тери инҫерех каять ҫын, хӑй ҫуралнӑ, ҫитӗннӗ тӑрӑх хакланса пырать. Вот эсир халь ытлах ҫырӑсах курман пуль-ха, но Костя питӗ ҫырӑма юратать-ха. Ӑна вӑл ҫавӑнпа хаклама пӗлет. Енчен те килтен тухса курмасассӑн хаклама пӗлместӗн кил хакне. Кил хакне пӗлес тесен килтен уйрӑлса каяс пӗр. Эпӗ астӑвап университетра вӗреннӗ чухне Шупашкара килеттӗмччӗ. Ну, кашни канмаллинче киле каяс килет. Сирӗн те ҫаплах пулнӑ пуль? Э? Питӗ, питӗ чун туртатчӗ киле. Кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вара мӗн сивӗнсе хӑнӑхса пыран темелле-ши сивӗнместӗн, хӑнӑхса пыран. Уйрӑлсассӑн та хӑть килте, хӑть кунта тен пек. А ман яланах урӑх вырӑна кайсан чӗре хӑвӑртрах тапа пуҫлатчӗ темскер урӑх мӗне кайнӑ пек, урӑх. Кайран Мускава кайсассӑн та хама мӗнле, ну темскер вот мӗн мар. Кунта Шупашкара килеп те хам яла килнӗ пекех туйӑнатчӗ. Чӑнах та ял пекехчӗ ун чухне те ӗнтӗ. Шупашкар вӑл йывӑҫлӑ-мӗн-ха та тӑрӑх калӑпӑр. Ҫав япала вӑл кашни ҫыннах пур пуль ӗнтӗ вӑл. Кайран пӗчӗккӗн вӑл пӗтсе кӑна пырать вӑл. Пӗтсе мар, хӑнӑхса ҫитет. Хӑнӑхса ҫитет, ҫавӑн пек каламалла пуль. Кирлӗ вӑхӑтра тухать вӑл ҫав юратни. А тепӗр чухне сисместӗн те. Вот Петӗр Хусанкай та ҫавӑнта ҫитсе вара вӑл чӑвашлӑх пирки, чӑваш истори пирки ҫавӑнта шырать, чӑваш историне ҫавӑнта курать. Тӗлӗнсе каймалла. Юрату лирики тата ҫав мӗнре, ҫав ярӑмсенче. Вот савни, Мерчен Тумлам та савни, ытларах савни мӗнсенче. Пӳлер кӗввисем ярӑм пур, сонетсем. Халь Пӳлер каллех вот Пӳлер таврашӗ ӗнтӗ вӑл шӑпах вӗсен таврашӗ Тутарстанри мӗнсем. Вот ҫакӑн пек япала. Эпӗ халь сире лирики пирки мар, Эпӗ каласшӑн унӑн поэмисем пирки. Поэмисем те кӑсӑкланмалла. Эсир мана систерӗр вӑхӑт эп супӑльтетсе кайма пултарап татах та. Виҫҫӗмӗш томра ҫырнисен пуххин виҫҫӗмӗш томӗнче, ну кунта халь пысӑк мӗнӗсем кӗмен, калӑпӑр ун Аптраман тавраш. Аптраман тавраш ҫакӑн пек хӑй уйрӑм ҫак хулӑмӑш Аптраман тавраш ятлӑ роман ҫырнӑ вӑл. Сӑвӑлла роман. Калӑпӑр, кунта ҫук ӗнтӗ вӑл. Ӑна уйрӑммӑн кӑларнӑ пулмалла. Ну тата ытти хӑш-пӗр мӗнӗсем. Так, кунта пирӗн мӗн ҫук. Тилли юррисем ҫук. Вот чи малтан малтанхи мӗнӗсем, поэмисем пирки калам-ха. Ӗнтӗ каларӑм ӗнтӗ вӑл тӗрӗссипе каласан ҫирӗммӗш ҫулсенче пичетлене пуҫлать. Кунта Шупашкарта 24-мӗш ҫулта Сунтал ятлӑ журнал туха пуҫласан пӗрремӗш сӑвви ун мӗнле тимӗрҫӗччӗ-ха? Хастар темӗҫе мар-ха, темскер ҫав тимӗрҫӗ ҫинчен, тимӗрҫӗ мӗн тӑвать, тимӗрҫӗ, тимӗр, тимӗре шаккать, темскер, эпир те ҫавӑн пек ҫӗн пурнӑҫ тӑватпӑр тенешкел ҫавӑн пек, ну, ӗнтӗ вӑл пӗрремӗш сӑввисенчен пӗри пулмалла. Ҫавӑнпа та классикӑна кӗмен, анчах ӑна питӗ хисеплетчӗ вӑл малтанхи сӑвӑ. Ҫавӑн пек сӑвӑсем кӑна пулнӑ, но пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӳссе пынӑ. Вот пӗрремӗш питӗ пӗлтерӗшлӗ хайлавӗ темелле. Калаҫтарнӑ, пултарулӑхӗ пӗрмах калаҫтарнӑ ҫынсене, тавлашнӑ ун пирки. Вӑл Сунталта 27-мӗш, так, миҫемӗш, 28-мӗш ҫулта тен-ха кӑна. Ну, Хури пирки. Хури чӑваш студенчӗсене ятлӑ поэма. Эсир чӑваш студенчӗсем. Вӑл сирӗн валли ҫырнӑ поэма. Вӑл Хури пирӗн литература Макар Хури пур, поэт пулнӑ. Ну вӑл мар, ун пирки мар. Тимахви Хури е вӑл чӑн хушамачӗ унӑн мӗн пулнӑ? Николаев пулнӑ, Тимофей Ф. Николаев. Революционер, эсер, социал революционер пулнӑ вӑл. Вӑл вара пӗлетӗр мӗн тунӑ. Ҫав 1906 ҫиччӗмӗш ҫулсенче пӑлхавсем ҫӗкленӗ пулнӑ. Вара пирӗн чӑваш ялӗсенче пулнӑ пӑлхавҫӑсене эп халь астумасть миҫе ҫынна-тӑр вӗлернӗ пулнӑ. Тытса умӗн туса салатса янӑ. Вара ун чухне Хусантан мӗнсем, ҫарсем, ҫынсем килсе, ҫар ҫыннисем килсе арестлесе, мӗн туса, персе вӗлернӗ тата ытти те вӑл. Вара ҫак социал-революционерсен пухӑвӗ, ӗнтӗ чӑваш революцин эсерӗсен пухӑвӗ ҫавӑн пек йышӑннӑ. Губернатора е губернатор ҫумне ҫавӑншӑн персе пӑрахмалла тесе. Эс илтнӗ ӑна? Пӗлместӗн пулмалла. Вара ҫак Тимахви хури, унӑн хӑйӗн команди пур, вӑл эсер максималист тенӗ вӗсем. Вӗсем ҫав чӑваша хирӗҫле тӑвакан ҫынсене. Ӳкӗте кӗртсе мар, персе пӑрахса, асаплантарса. Вот ҫавӑн пек ҫул ҫине тӑнӑ. Пӗлместӗн те вӑл, лайӑх-и, лайӑх мар-и. Вара кусем хатӗрленӗ-мӗн сирпӗтмелли тем, мӗн тес, бомба мар-ха ун чухне, мӗн тенӗ вӗсене. Хӑйсен тунӑ япала пулнӑ. Вара ҫав Кобекка текен вице-губернатор пулнӑ. Ҫав пынӑ чухне ҫавна пӑрахаҫ ҫавӑнта. Ну, темскер вӗсен ӑнӑҫлах пулмасть, Кобекки вилеймест. Ну, унта ыттисем аманаҫ, мӗн тӑваҫ пулмалла. Хайхи вара пирӗн ҫак хурине тытаҫҫӗ, арӗслеҫҫӗ те кайран каторгӑна яраҫҫӗ. Каторгӑна. Тӗрӗссипе каласан вӑл ҫак революци 17-мӗш ҫулхи революци, революци мӗнчченех ларнӑ тӗрмере. Вот вунӑ ҫул ытла, 12 ҫул ларнӑччӗ вӑл. Кайран ӑна ухмаха та тухнӑ теҫ. Ну, вот тӗрмере хӗненӗ темскер пулнӑ пуль. Ну, вӑл кунта татах та мӗн тунӑ? Кӗрешнӗ. Вот ҫавӑн пек историллӗ ҫын пулнӑ вӑл, ҫак Тимах, Тимах терӗм, Хури. Вот мӗн ҫырни эп сире халь кӑна вӑл вӑрӑм, вӑрӑмрах. Ритмне итлеттересшӗн эп сире. Пӗлместӗн эс, чӑваш, мӗншӗн ҫак кӗтес йӑваш, мӗншӗн ҫакӑнта мӗнпур этем тӳсейми хӗн-хур. Ӗҫлетӗр вӗт пит маттур, ӗҫлетӗр ӗмӗр-ӗмӗр. Ҫапах саплӑк ҫеҫ йӗмӗр, ҫапах та ҫӑпата ура, пурнан пӳртӗрсем хура. Е ку сӑвӑра кура, е ку хӑвӑра кура чӑвашӑнсене хыҫать, пӑхать мал енне, хыҫа. Ыттисем те ҫаплах хресчен, такамшӑн вӑл та ӗҫчен. Мӗскер тӑвӑн-ха пӗччен? Йӗрет, хурланать, кӗсле тата ытти-ытти мӗнле ҫав йывӑр пурнӑҫа кӑтартать. Вот вара кайран пирӗн Тимахви хури мӗн тӑвать? Революци идейипе революционерсене чӑмӑртать. Вот ҫавӑн пирки хӑйне евӗрлӗ паттӑр пулнӑ чӑвашсенчен. Вот мӗнле калать вӑл калӑпӑр Тимофей. Илтсем, ҫӑтмах ҫӗнӗ тӗн ҫынсен, пӑхсамччӗ вӗҫрен вӗҫе, хӗрес сӗретем миҫе, хӗҫе эсӗнен, хӗҫе, вер силу меча, тенӗ ҫам пек мӗн пулнӑ. То есть хӑвӑн тӑшману пулсан хӗҫпеле ҫапӑҫмалла. Вот ҫавӑн пек девиз пулнӑ вӗсен эсерсем. Чӑнах та мӗн тунӑ? Тӗрӗссипе каласан, ҫав ҫиччӗмӗш ҫулта Иван Яковлевича та сехӗрлентернӗ вӗсем. Иван Яковлевич Константин Ивановсен класӗнче ачасене леш ачисем вӗсем пӑлхав ҫӗкленӗ. Мӗншӗн? Петици ҫырса параҫ Иван Яковлевича. Вот Кочуров Дмитрий Милетчева Иванчи Дмитрий тейӗпӗр. Дмитрий Кочуров вӗрентекен вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентнӗ. Яланах чӑваш ачисенчен кулнӑ вӑл. Е унта вырӑсла тӗрӗс каламан сӑмахсемшӗн, е ытти мӗне оценкисене те сахалтарах унта пӗр тӑватӑ, виҫӗ-тӑватӑ вырӑс ачи вӗреннӗ вӗсене. Вӗсене лайӑх лартса парать, ку чӑваш ачисене кӳрентерет. Тата ытти, ытти те унта сӑлтавӗсем пулнӑ, вара вӗсем пӑлхав ҫӗкленӗ. Тӗрӗссипе каласан, Атӑл тӑрӑхӗнчи вырӑс мар халӑхсен хушшинче ҫавӑн пек пӑлхав нихҫан та вӗренекенсен хушшинче пулман. Кӗҫтенкки Ивановсен класӗ ҫавӑн пек ҫӗкленӗ. Вара мӗн аса илӳре пур хайхи йӑмӑкӗсем аса илеҫ, Кӗҫтенкки Ивановӑн йӑмӑкӗсем. Вара эсӗ те хирӗҫ тӑтӑн-и, ҫавӑн пек мӗн туни? А, эп мӗн туман, калӑпӑр ӗнтӗ, сӳнтерес коридорта леш пынӑ чухне вут пуленкипе переҫ ӑна Гончаровне, ӗнтӗ ҫавӑн пек унта уже пӑлхав ҫӗклесе ярать. Ҫул памасть. Эс те петӗн-и вара? Эп пемен. Ахаль мӗнлеччӗ-ха унта? Ну, вот ҫавӑн пек кӑна турӑм тесе тӳрре тухса калать тет. А тӗрӗссипе чи хастарӗсенчен пӗри пулнӑ унта вӑл. Унӑн мӗнӗнче, кун кӗнекинче шифрласа ҫырнӑ мӗн пур, текст пур. Ӑна Ҫак ҫырнисен пуххинче, Иванов ҫырнисен пуххинче ҫавӑн пек вӑл машинка тунӑ та саспаллисем тӗрӗсленӗ тенӗ. Эп ҫавна ятарласа тӗпчерӗм, халь миҫе ҫул-тӑр каялла, ну, пӗр вунӑ ҫулта пуль. Ҫавӑнта мӗн ҫырнине тупрӑм. Пӗл, пӗл, вуларӑм тӗрӗссипе каласан. Унта, ага, Т Кочуров тесе ҫырнӑ. Вот ҫав Дмитрий тенине те ӑна чӑвашла акцентпа каланӑ, юри акцентпа тунӑ. Мӗншӗн тесен пӗрремӗшӗнчен каллех вӑл акцентшӑн вӑрҫать та ку ҫав акцентпа унтан кулса хӑйӗнчен кулса ҫамек тунӑ. И вара пӗр 50-60 хут ҫапса тухнӑ ҫавна хӑйӗн мӗнне тетрадӗнче. Вара ҫавӑнта пӗр вырӑнта интеллигенция, ну, наверное, неинтеллигентный темскер каланӑ-ши леш пӗлмест. Вот ҫавна вара тавӑрас тесе вӑл ача-пӑча ҫавӑн пек япаласемпе те аппаланнӑ Кӗҫтенкки Иванова калать. Эп вара мӗн туман, вут пуленкепе кӑна пӗр виҫ-тӑват вут пуленкепе петӗм тесе ашшӗне каланӑ. Леш ятлаҫнӑ пулмалла ӗнтӗ. Ма ун пек хӑтланатӑр учительпе тесе. Вот ҫав пек япала пулнӑ. Вара ҫак япала пирки кайран пин тӗрӗссипе каласан пирӗн Хусанкай мӗн ҫырать тата? Поэма ҫырать. Вӑл малтан поэтпа миссионер ятлӑ поэма. Кунта халь поэтпа кӑна кӗтнӗ. Кайран ӑна юсаса вара так, ӑҫта-ха вӑл? Поэт текенни тӗлӗнсе каймалла. Иван Яковлевича вӑл урӑхла ӑнланнӑ. Ҫав вӑт миҫемӗш 27-мӗш ҫулччӗ вӑл, 28-мӗшчӗ. Кӑҫта ӗнтӗ курӑнмасть халь. Кунта пӑхсан тупӑнать пуль-ха та. Ытла закладкӑсем нумай-ха кунта ман. Ак поэт тупӑнчӗ. Эп кунта ҫак мӗнре А, Сунтал вӑтӑрмӗш ҫулта пичетленнӗ. А ҫырма кӑшмарах ҫырнӑ вӑл. Малтан пичетленнӗ чухнехи варианчӗ. Кайран утмӑлмӗш ҫулсенче юсаса вот хальхи кунта кӗнекери вариант. Ҫӗрпе пӗлӗт хушшинчи пекех. Мӗншӗн тесен Яковлева кӑштах унта урӑхларах кӑтартнӑ. Хурларах чӑваша вырӑслатаканӗ час вырӑнӗ пурччӗ-ха унта. Кайран кӗртмен вырӑнсем. Истори хушнӑ ӗҫ, калӑпӑр. Семинарист хӑюллӑн кӗчӗ, куллен вӗреннӗ Элӗке. Кӗҫтук ӗҫет-тӗр, Иван Яковлевич. А, питӗрӗнсех ларать, кӗтмест. Кӗҫтук ӗҫет тесе халь кунта ҫӑхав параҫҫӗ. Темле семинарисӗ, пӗр йӑпӑлти семинарисӗ. Вара старике пырать, пуртӑ эсӗ, алӑкне питӗрсе лартнӑ. Пуртӑ, ӑҫта пуртӑ тесессӗн вара хӑраса кайс те унта шупӑш ҫыннипе икӗш ларнӑ пулнӑ унта эсӗ. Уҫаҫ. Унта чӑнах та кӗленчесем, мӗнсем ӗнтӗ, хутсем выртаҫ. Акусем куҫарса ларнӑ пулнӑ. Ну, эрех мар ӗнтӗ, сӑра, шыв, ҫав пеккисем ӗҫнӗ пуль ӗнтӗ. Ну, чи кирли ӗҫлесе лараҫ вӗсем. Так, ватти хытӑ шӑналланчӗ. Каллех эппин апла, каллех. Мӗнле хастар ӗҫчен ачаччӗ. Ҫук, тӳсейместӗп эп текех. Ӑҫта вӑл, терӗ сиввӗн пуҫлӑх. Атя кӑтарт мана халех. Асту-ха, шухлӑх хыҫҫӑн шухлӑх, пӑлхав хӗрарӑмсем, пӑлхав хӗрарӑмсем, эрех. Ак тамаша, ман шкул, ман шкулӑм, хула кулли, шапа лӗкки, ватти черет, Туйи ун хулӑн, леш аслӑ Петӗр патакки. Шаккарӗҫ алӑка пӗр сасӑ, тепре тата уҫмаҫҫӗ ҫук, пыр пуртӑ илсе кил тет сасӑ. Уҫ, терӗ хуралҫа Кӗҫтук. Ватти кӗрет, поэт тӑмарӗ. Вӑл ларнӑ пуль ӗмӗрлӗхех, ун кӑн-кӑвак тӑнлав тымарӗ выртать кӳпченӗ сӗлӗх пек. Хыпарҫӑ тӗслӗхне каланӑ: ҫӗрте пайтах пуш кӗленче, Ал ҫырусем те сапаланнӑ, ҫапах перо ун аллинче. Ун умӗнче каска пек Библи пусарнӑн туйӑнать хӑйне. Ун чунӗ суранне кам ун чунӗн суранне кам сиплӗ, кам парӗ тавӑрса хӑйне. Ваттин ҫилли кӑштах тамалчӗ ку Яковлев пирки ватти тет. Ах, эс, эп. Эп епле, этӗк-итак. Мӗнле поэт, мӗнле тӑлмачӑ, ӗҫетӗн ак, туртатӑн ак. Капла юрать-и? Ак айванлӑх. Манах пек хупӑнса ларан. Ну, ҫитӗ, тухӑпӑр, ҫанталӑк ытла та кӑмӑллӑ паян. Кӑна кӑштах улӑштарнӑ, унта шупӑҫ ҫыннипе ларнӑ пулнӑ вӑл. Вара уҫӑлма илсе тухать те вот Иван Яковлевич вӗрентет вара. Тӗнчешӗн эп нимех те мар та, ман ӗҫӗм кирлӗ халӑха. Пит чӑнкӑ пусмапа хӑпартӑм тумашкӑн ҫакӑ ырлӑха. Ҫырулӑха эп ырлӑх тетӗп. Ҫырулӑхӑн тӗп кӗнеки вӑл Библи иккенне пӗлетӗп. Ҫапла ҫак самана йӗрки. Кӑна кайран хушнӑскер малтанхи вариантра пулман ку. Истори хывнӑ мисси теҫҫӗ ман ӗҫӗме чухлакансем. Нумайӑшӗ ҫакна пӗлмеҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ пӑлхатма вӗсем. Чӑвашсене сутатӑн терӗҫ. Вӗсемшӗн хаклӑ кӗлетке. Сӗт тутасем ялав ҫӗклерӗҫ, тӑванлӑх, танлӑх илтнӗ-ҫке. Фантазия, Константин, фантазия. Культура кирлӗ чи малтан. Вӑл пирӗн ҫук. Эпир-ха Ази, дикарь эпир, чӑн каласан. Хура пӳртрен тухса пӗтмен те, ӑҫтан сикес малтисемпе? Реформа, хам та тӗллентӗм. Яш чух вӑл пит илемлӗ пек. Ансат пек ху тӗллӗн утмашкӑн пӗрне те пуҫҫапас килмест. Анчах кӑшт пурӑнса курсассӑн ӑна кӑна чухлатӑн эс. Тӗнче йӗрки вӑл ӗмӗрхи вӗт. Ну, кунта вот мӗнле пуласси пирки калать. Чӑвашлӑхшӑн кӗрешме йывӑр. Ак кунта. Чӑвашсене вырӑслататӑн тесе пӗри мӑкӑртатать. Хӗрес ҫумне эс пӑталатӑн тесе тепри мана хӑртать. Эп пуп та, мӗн те мар, пӗлетӗн, анчах йӗри-тавра тӑшман йӑшӑлтатать хура ҫӗленӗн, шкула, шкула сыхласчӗ ман. Чӑнах та вӑл чи малтан шкула упраса хӑварассишӗн тапаҫланать. А енчен пӗре хупсассӑн уҫаймастӑн. Вот унта мӗнле пулнӑ ун ирӗксӗрех икӗ вут хушшинче. Халӑх пӗр япала калать, эс вырӑслатакан, а урӑхла тусассӑн та шкулне хупма пултараҫ. Епле сыхлама пултарӑн пусмасӑр аслисен йӗрне? Кам урапи ҫине ларатӑн, юрлатӑн ҫавӑн юррине. Шӑпам пит йывӑр ҫӗклеттерчӗ, истори хушнӑ ӗҫ ҫапла. Мӗнпур асапӗ, хурӗ, терчӗ, ман пуҫ ҫинче-ҫке, шухӑшла. Эсир мана ютшӑнатӑр, пӗлместӗр ман пекки чунне, пеккин чунне. Тен, ман чӗре те ыратать-тӗр, Манра та ҫав чӑваш юнех. Хӑш чух пит тарӑхса ҫитсессӗн пур таврари чӑвашсене ертсе каяттӑмччӗ тетӗн, тетӗн тӗнче таҫти пӗр хӗррине. Анчах саманисем халь урӑх. Ҫук ку чухне Моисейсем, ку Библире Моисей, еврейсене илсе каяканни. Ӗҫле те ватӑ, тӳс те пурӑн, шалти пур тарӑхна ҫӗнсе. Вот ҫакӑн пек тӑн парать вӑл мӗне Кӗҫтенкки Иванова. Ну вот, ку хӑйне евӗрлӗ тӗрӗссипе каласан Иванов Кӗҫтенккипе Иванов Кӗҫтенккипе Иванов теп Иван Яковлевич хушшинчи хутшӑну пирки ҫырнӑ япала, историлле япала тӗрӗссипе каласассӑн. Икӗ вариантлӑ. Халь ун пирки урӑх каламӑпӑр. Урӑх каламӑпӑр. Кунта ӗнтӗ чылай япаласем хӑй вӑхӑтӗнче тухманнисене пичетленӗ кунта. Калӑпӑр, майра инке е сенкер тынас. Майра инкер тенине ӑнланатпӑр-ха. Сенкер тынас мӗнне чылайӑшӗ пӗлместпӗр. Сенкер тесен те вӑл тынас вӑл мӗн. Таҫтан ӑнлантарнӑ пурччӗ халь сире тӳрех калаймастӑп та. Ну, кунта кӑштах шӳтлерех ҫырнӑ пӗр Шупашкарти мӗн комиссар тейӗпӗр. Ну, пӗр-пӗр министерство пуҫлӑхӗ, хальхилле каласан, министерство пуҫлӑхӗ чӑваш, темле майра илсе кайнӑ, илсе килнӗ те, авланнӑ те темле майрана качча илнӗ те. Вара хӑй пӑрмах командировкӑна ҫӳрет, арӑмӗ Атӑл хӗрне тухса, мӗнле калас, вӑхӑтлӑх йӑва киленмелли каччӑсем шыраса ҫӳрет. Шӳтлӗ япала. Петӗр Хусанкай вара халь тухать те Петӗр Хусанкай мар ӗнтӗ, ун геройӗ. Вот геройӗ тӗрӗссипе каласан хӑех вӑл. Унта ҫав мӗн хӗрарӑмпа паллашать те вара. хӑй патне илсе каять. Туяпа ҫӳренӗ вӑл. Ну, шӑп ҫав вӑхӑтра упӑшки персе ҫитет те вара пирӗн герой тухса тарать, ӗнтӗ мӗн тӑвать, тухса кайма пулӑшать ӗнтӗ. Туйине манса хӑварать. А туйи ҫинче хӑйӗн инициалӗсене ҫырса хунӑ пулнӑ. Тӳрех тет, палларӗ ӗнтӗ тет, мӗн тет, ҫак министр тет, ман тет, туяна тет. Ҫавӑн хыҫҫӑн тет, ман сӑвӑсене ятарласа шыраса вуласа ҫӳрет тет. Ман ҫинчен ҫырман-ши тесе. Ҫапларах, шӳтлерех мӗн тесе ҫырнӑ япала. Он Кавказран илсе килнӗ туя он пулнӑ. Вӑтӑрмӗш ҫулта ҫырнӑскер, ун чухне вӗт шӑп Хусанкая тапӑна пуҫлаҫҫӗ. Эсир калӑр вӑхӑтне, вӑхӑт мӗн чухлӗ ҫитрӗ? Пури? Ҫам пек кӑна-и? Хусанкай пирки Ҫеҫпӗл пек каланӑ пек каласа ҫитереймерӗм те. Ун ҫырнисем нумайрах та, Ҫеҫпӗлӗн нумаях мар. Но пӗтӗмлетсе каласан ҫавӑн пек калама пулать. Тӗрӗссипе каласан, халь эп каларӑм ӗнтӗ, вӑрманти ҫӳллӗ йывӑҫсем пур тата пӗчӗккисем. Тӗрлӗ пулсассӑн та вӗсен пӗлтерӗшӗсем те тӗрлӗрен тесе. Ҫеҫпӗл Мишши хыҫҫӑн пӗрремӗш номерлӗ ҫыравҫӑ малалла литературӑна малалла туртаканӗ вӑл Петӗр Хусанкай. Уйрӑмах поэзи халь Ҫеҫпӗл Мишши тет. Пӗрремӗшӗнчен вот Ольга Геннадьевна лайӑх пӗлет. Вӑл Ҫеҫпӗл Мишши никӗсленӗ ҫак силлабика тоникӑна малалла аталантараканӗ пулнӑ. Кайран вӑл ҫав вӑтӑрмӗш суятӑп, аллӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче тепӗр хут вот калӑпӑр Тури вылра туй сикет ятлӑ пӗчӗк поэма пур. Ҫав Элӗк тӑрӑхне кайса унта вӑл Артемьев ҫуралнӑ Тури выл ачи-ха та вӑл. Ҫавӑнта ҫӳренисем пирки Т-т-т-т-т-т-т кунта вуласа тӑмасть унта паллӑ тун ӑҫта. Ну, ҫичӗ сыпӑклӑ силабикӑпа ҫырӑнать. Ҫав Ҫеҫпӗл сӑввисем хыҫҫӑн тата хӑй малтан ҫырнисемпе танлаштарнӑ хыҫҫӑн ҫавна вулан та, ну, пачах урӑхла, ну, интереслӗ мар уже. Вулас та килмест силабикӑна. Ҫавӑн пек ҫав пӗлетпӗр-ха та Ҫеҫпӗл камӑн Хусанкайӑн сӑввисем ҫавӑн пек тарӑн вӑл силабатоника хуть те мӗнле пулсан та унта мӗнле калас ҫемӗ урлӑ туйӑм пама пулать. Кунта пурте пӗр евӗрлӗ та-та-та-та та-та-та та-та-та-та та-та-та урӑх ним те ҫук. Вот ҫав енчен, паллах, пирӗн Петӗр Хусанкай Ҫеҫпӗл Мишши пуҫланӑ япалана малалла тӑсаканӗ, тӑсаканӗ ҫеҫ мар, чылай тултарса ҫитерекенӗ, кайран хӑй тата силабодоникӑран ҫӗнӗллех уже йӑлӑхса ҫитетпӗр мӗнпе ҫырса. Силабыки ҫине куҫать те, иккен май килмест, каллаҫа каймастӑн, пӗре хӑнӑхнӑ пулсассӑн. Пачах урӑхла поэзи, урӑх традици. Вот ҫав традицине, Ҫеҫпӗл традицине ҫирӗплетсе ҫитерекенӗ темех пулать. Элкерсем вӗсем калӑпӑр, вӗсем тӳрех тӑвайман, вӗсем аслӑ ҫулхисем пулнӑ-ха та. А пирӗн Хусанкай вӑл ҫамрӑк, лайӑхрах йышӑннӑ ҫӗнӗ йӗркесене. Вот вӑл аталантарса ҫитерет. Ухсай та силабодоникӑпа хӑтланкаласа мӗн тунӑ? Ну, унӑн пӗр предложени пуҫламӑшӗпе вӗҫне ҫитиччен тепӗр чухне. Мӗнпе пуҫланать, тӑршшӗпе каять, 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 каять. Вӑл, паллах, урӑхларах темле сказовый темскер, сказ, вырӑсла сказ теҫҫӗ ӑна. Ну, стиль урӑхларах. Петӗр Хусанкай пек мар. Тата тепӗр япала, пирӗн Петӗр Хусанкай ҫав вӑхӑтрах халӑх сӑмахлӑхӗпе усӑ курса, ҫав вӑхӑтрах Перси поэзипе, Тухӑҫ поэзипе усӑ курса тилли юррисем ҫырать. Вӑл классика. Ӑна, ӑна шкул мӗне программине кӗртнӗччӗ, халь пур-ши вӑл пӗлмесӗр пына. Ну, малтан мӗн тунӑччӗ, Надежда Григорьевна калатчӗ. А вӗсем тет кӗртеҫ ӗнтӗ, тилли юрне мӗнле ан кӗртчӗр-ха, вӗсене питӗ мухтаҫҫӗ ӑна, те хӑй ӑнланмаҫҫӗ ӑна вӑл, тарӑн кӗрсе каймаҫҫӗ. Унта философилле япала. Хуть темӗн япала та философи шайне ҫӗкленмест пулсан, вӑл чӑн-чӑн япала мар, философи шайне ҫӗкленмелле. Паллах, ача-пӑчана кирлӗ мар философи шайӗ, но ҫыннӑн тӳпи вӑл ача-пӑча ӗмӗр пулса юлмастпӑр вӗт-ха. Ҫыннӑн аталанас пулать, а аталаннӑ ҫынсем вӗсем философи тарӑнӑшне кӗмелле. Ҫав куҫпа философилле поэзи пуҫлаканӗ теме те пулать. Никӗслекенӗ вот шӑп ҫав килти юрӑсемпе вӑл. Тата вӑл халӑх сӑмахлӑхне тӗпе хурса тӑвать ӑна вӑл. Ҫын пурнӑҫ вӑл такам мӗн мар, вӗреннӗ ҫын мар, мӗн мар, анчах та тилли пирки калап ӗнтӗ. Вӑл халӑх пурнӑҫӗ, халӑх мӗнле пурӑннӑ, анчах та шухӑшлавӗ вӑл, вӑл тем ҫӳллӗш шухӑшлав. Пурнӑҫ философийӗ, пурӑнса пуҫтарнӑ философи, вӗренсе мар. Пурнӑҫ вӗреннӗ ӗнтӗ, анчах та пурнӑҫ вӗрентнӗ ӑна. Ахаль ятарлӑ шкулта мар. Вот ҫавӑн пек ҫитӗнӳ. Ну, тепӗр вӑл ҫав куҫарни тепӗр пӗлтерӗшӗ Петӗр Хусанкай. Вӑл тӗнче поэзине каларӑм вӗт-ха, пӗр ҫапла хулмӑш том куҫарнӑ мӗнсем. Кунта халь кӗмест унта калӑпӑр. Унта пысӑк мӗнсене Пушкина куҫарнисем, ыттисем мӗнсем. Кунта уйрӑм авторсене пӗчӗкшер сӑввисем куҫарнисем кӑна вӗсем пек кӗнӗ. Тӗрӗссипе каласан, вот ҫавӑн пек пайти Петӗр Хусанкайӑн Ҫавӑнпа вӑл кайран кайран иккӗн икӗ могикан тӑрса юлнӑ вӗсем. Петӗр Хусанкай тата унӑн вӗрентекенӗ Ҫемен Элкер. 26 поэма пур ун ҫав шӑпах Туркестантан ҫӳренӗ хыҫҫӑн килсен Ҫемен Элкер пахчинче ҫырса пӑрахнӑ. Вара пӗтернӗ, ҫырса пӗтернӗ. Пуҫлама вӑл Бакурах пуҫланӑ. Анчах та ҫырса пӗтерме Ҫемен Элкер пахчинче мӗн тунӑ. Шупашкарта кунта. Вот ӑна халалланӑ. Вот ҫавӑн пек япала. Икӗ классик пирӗн вӗсем, вӗсен шайне вот Кӗҫтенкки Иванов малтанхи, Шупуҫ ҫынни ун шайне туртаймасть, Кӗҫтенкки Иванов чи-чи-чи-чи мӗнсем вӗсем. Ҫеҫпӗл тата Петӗр Хусанкай. Пӗрремӗш рет чи малтан ҫавсемпе виҫмелле хамӑр литература шайне. Пулчӗ. Ыйтмаллисем пулсан тархасшӑн. Виталий Григорьевич, сире питӗ пысӑк тав. Тавах. Хӑвӑра тав. Шӑна вӗҫне илтӗнет вӗт мӗнле шӑпӑртларатӑр. Паян хам та студент вӑхӑтне таврӑнтӑм. Чӑнах-и? Ман вӗрентекен пулнӑ. Ҫапла, ҫапла. Эпӗ кайран ҫакӑнта ӗҫлеме пуҫласан та сирӗн лекцисене итлеме тӑтӑшах ҫӳреттӗм. Ҫапла. Костя та хушса калас тет. Виталий Григорьевич, пӗтӗм чӑваш филологи уйрӑмӗнче вӗренекенсенчен тав сӑмахӗ калас килет. Тав. Чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ информаци. Ку эсир тӗрӗсех каларӑр ӗнтӗ, эп сирӗнпе килӗшетӗп. Пӗр-пӗр ӗҫпе лайӑх ӗҫлес тесен унпа чирлесе каймалла, чирлемелле. Тӗрӗс, тӗрӗс. Эпӗ те ҫаплах шутлатӑп. Ну, эс чирленӗ уже, чирна тупнӑ эсӗ, хӑвӑн чирна, ҫапла вӗт? Эсир Юратнӑ ӗҫне. Ӗҫлесе кайса пурнӑҫ тӑршшӗпе, ҫулталӑкӗ-ҫулталӑкӗпе пуҫтарнӑ, тӗпченӗ, тупнӑ информаципе пирӗнпе пайланӑшӑн, пире каласа кӑтартнӑшӑн питӗ пысӑк тав сире. Ну, мана пан ирхине Эльвирин ӗҫне вӑратма кӗчӗ те, а эп вуласа выртап. Эс ҫывӑрмастӑн вара тет. А мӗнле теп, ман лекцине халь, эс хатӗрленен лекцине, ман та хатӗрленес пат теп. Пӑхкаласа тухмалла, ватӑ халь, халь ҫине чылай япала пуҫран тытма та юрамасть пур япалан та. Вот, аса илме тивет. Лайӑх. А кайран вуласа кӗрсе каяп та, каллех манса каяп, вулап, вулап, тата вӗҫне тухаймасть. Ҫавӑн пек пулмалла. Тавах. Эпир вӗт чирлетпӗр, анчах ҫав чир вӑл пирӗн чи лайӑх чирсем вӗсем. Ҫавӑн пеккисем кӑна пулччӑр, урӑххи чир ан пултӑр. Сывлӑха хавшатаканни. Ку сывлӑха хавшатмасть кун пек мӗн туни. Манса мӗн пур инкексене, йывӑрлӑхсене манса каятӑн. Ҫавӑн пек мӗнсем пулсассӑн, ну, кӗрсе каймалли тӗнче пулсассӑн, тӗнче вӑл ҫыннӑн хӑйӗн тӗнчи вӑл. Хӑвӑр тӗнчере тупӑр, вара пурнӑҫра пурӑнма та ҫӑмӑл пулать. Пулчӗ, тавах.